林です。今日は FE35F1.8 で POV やっていきたいと思います。もうそれではですね、早速どうぞ。
I got a million other hearts to bleed. So hard. If it wasn't for you, baby, I think sometimes I'm cold as months, ending in airy and ember, and my world feels heavier times two. And all those old 以上でございます。いかがでしたでしょうか。本当に写真の腕としては全然まだまだなんですけども、とにかくこのレンズの撮れ味みたいなもの少しでも伝わったらなというふうに思いまして作りました。それじゃあ、もしこの動画が良かったらいいねボタン、チャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いします。それじゃあまたまた。バイバイ。